Yellow mana warna yellow? Yellow, ambil. Ambil, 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 Dede, ambil, Dede. Yellow mana? Ambil. Ye, betul. Oleh. Makan, buruan. Warna red. Ambil. Mana warna red? Mana? Mana, coba lihat. Wih, pinter betul. Ore, betul. Makan lagi. Ye, Dede betul. Sekarang warna green. Ambil, ambil warna green mana? Ambil. Warna green, green. Ambil. Ori. Ye, betul. Ambil deh. Makan, makan, makan. Nyam, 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 nyam. Ayo ambil lagi warna blue. Ambil mana warna blue mana? Blue, warna blue. Warna blue, blue. Mana blue? Ambil. Blue. Yeah. Blue color, where are you? I am, how do you do? Blue, makan. Sekarang warna oranye. Mana oranye, ambil? Ambil oranye. Warna oranye, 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 oranye. Ye, betul. Coba lihat. Ye, ambil dimakan. Nyam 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 nyam. Pinter Dede ya. Udah tahu huruf, udah tahu warna dengan menyebut bahasa Inggris. Ye.